Ɛni tezmer tuzzuft ad tḍurr lmux-ik neɣ ad tbeddel? Ih, tezmer. Ɛni tussna tebded annect-agi tura? 25 sna ar deffir, ulac win i yeẓran. Meɛna tura, ih, yettwatebded. S les scanners yellan tura, ama d l'IRM, ama d TDM, d wayen akk nniḍen, zemren ad walin lmux-ik netta la ixeddem. Yernu ula d lextyarat i tettaṭṭafeḍ, ayagi ad t-nwali mbeɛd. Lextyarat i tettaṭṭafeḍ sɛan tazrirt neɣ l'influence ɣef lmux-ik s wudem i nezmer ad nwali. Cfut ɣef wayagi, Ṛebbi yenna-d, rewlet i zzna. Ayagi 20 leqrun fell-as, uqbel ad yissin ula d yiwen ayen akka wen-d-qqareɣ ɣef lmux. Win ara yeznun, d lǧetta-s i iḍur, d lmux-is i yettḍurru d amezwaru. Yelha. Ɛni tura tella l'hormone n leḥmala? Ih, tella. Isem-is l'ocytocine. Yella wasmi teslam fell-as? Limer d lebɣi ilaq ad tissinem, axaṭer wagi d aḥric ameqqran di timad-nwen n tuzuft. L'ocytocine tettwassen daɣen s wayen amu neqqar l'hormone n uɛennaq. Lhan imeslayen-agi, a? Neɣ l'hormone n uḥennec akked ulsaq. Ayagi d yiwet la matière chimique amu d-yettserriḥ lmux mi ara yili wassaɣ n tuzuft gar wergaz akked tmeṭṭut, neɣ ayen nniḍen i ten-yettawin ɣer wayagi. Imi ara d-teffeɣ l'ocytocine-agi, tgellu-d s uḥulfu n uṭhelli, n lettkal, n waɛǧab akked leḥmala meqqren, ladɣa di tmeṭṭut ɣer lǧiha n wergaz, yerna wi yebɣun yili-t wergaz-agi. Mi ara d-teffeɣ l'ocytocine-agi, yernu tuffɣa-ines tbeddu-d s wayen amu qqaren asferfed neɣ les attouchements, yerna akken kan ad tebduḍ ad teslufuḍ i walbeɛḍ di lǧetta-ines, ad tebdu l'ocytocine-agi ad d-teffeɣ. Dɣa l'hormone-agi d acu txeddem? Txelleq-d iciddi akked uḥulfu n waɛǧab ɣer lǧiha n win nniḍen, deg wayen yeɛnan lǧetta, yernu annect-agi ibeddu-d si lmux. Ɣef wayagi i s-semman l'hormone n welsaq, neɣ la matière chimique n welsaq. Melmi kan d lfilm i d-yettɛeddin di la télé, amu neqqar Doctor House, yeɛni lfilm n ṭṭbib-nni. Ṭṭbib-agi yebɣa ad ikemmel assaɣ-ines n tuzuft akked yiwet n tmeṭṭut, ismar-d i yiman-is afenǧal n lqahwa, yernu yeẓra daɣen tameṭṭut-nni tesɛa afenǧal n lqahwa. Yekker iddem afenǧal n tmeṭṭut-nni, yewwi-t ukud-s, iwala-t-id yiwen n ṭṭbib nniḍen, dɣa yenna-yas: "A House, acu txeddmeḍ akka? Acu akka s-terriḍ i lqahwa-nni?" Yerra-yas-d House, yenna-yas: "D l'ocytocine i s-rriɣ." Twalam? Acuɣer ayagi? Axaṭer tagi d l'hormone n leḥmala akked ulsaq. Yernu skud iseɛɛu assaɣ akked-s, skud tettlsaq ar ɣur-s. Ama di lǧetta, ama sur le plan chimique di lmux. Tetteffeɣ-d l'hormone d'ocytocine di lmux n tmeṭṭut mi ara tḥulfu s usulfu akked uɛennaq. Dɣa ayagi yettcuddu-tt ɣer win akken i tt-yessulfun yerna yettɛenniq-itt, yerna ixelleq-d deg-s lettkal fell-as, dɣa tetteqqen iman-is kter ɣur-s. D ayagi i txeddem daɣen l'hormone n vasopressine di lmux n wergaz. D ayen i t-yessawaḍen ad yesṭuqqet asulfu d uɛennaq alamma yewweḍ ɣer wassaɣ n tuzuft. Mbeɛd ayenni, tettili-d dderya ara kem-icudden ɣur-s. Anda-t wugur ma yella ṭṭseɣ akked weḥbib-iw kan? Ma yella tesɛiḍ assaɣ akked weḥbib-im kan, ilaq ad tfehmeḍ belli tuzuft ur d-txeddem ara assaɣen, yerna mačči bessif ad teṭṭseḍ akked walbeɛḍ i wakken ad tesɛuḍ assaɣ yid-s. Yerna ilaq ad teẓreḍ daɣen belli ma yella tebdiḍ assaɣ n tuzuft si temẓi, ḥṣu belli assaɣ-nni yezmer ḥal ur yettdum ara. Imiren ad d-tafeḍ iman-im tettbeddileḍ iḥbiben, mačči abrid, mačči sin. Yerna s wassaɣen-nni n tuzuft ara tesɛuḍ yid-sen, ad tmekkneḍ iman-im i lehlakat iweɛren, ad trefdeḍ s tdisa ur m-yehwi, yerna annect-nni am yuɣal d aɛewwiq, d ugur i wakken ad tebnuḍ lɛilaqa-inem ɣef lsas iṣeḥḥan ɣer zdat. D l'hormone-agi i d-ixelqen assaɣ n leḥmala iǧehden. Yerna simal tettdumu lɛalaqa-agi, simal tetteffeɣ-d l'ocytocine-agi s waṭas. Dɣa d ayen i yesseǧhaden lɛalaqa-nni akteṛ. Yernu ufan-d daɣen, ma yili sin zewǧen i waṭas n yiseggasen, l'ocytocine-agi tetteffeɣ-d s waṭas mliḥ mliḥ, akteṛ n wayen i d-itteffɣen l'ocytocine deg wassaɣen i seɛɛun gar-asen wid ur nezwiǧ ara. Axaṭer yettaṭṭaf lweqt i wakken ad d-yebnu iciddi-agi yettilin gar sin, ama di lǧetta, ama sur le plan chimique. Tecfam asmi wen-d-mmeslayeɣ ɣef yiswiyen iwumi d-yexleq Sidi Ṛebbi tuzuft, yiwen deg-sen d tadukli. Yiwen weḥric si tdukli-agi yettili di lmux-nneɣ. Deg-s leḥmala n ṛṛuḥ tettuɣal d iciddi ɣer winna nniḍen, iwakken di sin ad uɣalen d yiwen.